Kricito. Cwinya yom me nenowu. Amito apwo tutwal Omera Wilson me lwongowa me bino ka gabuluwa megwa. Apwoyo tutwal me kubowa me bino boti ka cuko kori bene. Amito apwo lamera Franka ki jo ode ma gitye i kinwa kany, wapwoyo tutwal me bedo tye. Ki lutela ma tye kany, won kom me pati, Ladit Mukasa aneno nongo tye kany, wapwoyo tutwal me teto awobe lai mutu magwar. An amito apwo lutuku kadi bed an ao dong anongo gitye i penalty kick but odilo obedo odilo. An angeyo aremme tye bedo pi kare manok ento loc lokke. En oweko wan bene watye ka cule pien ni lutela myero obed ki loko. Odilo ye odilo amito apwo tutwal wun me tuko ki spirit ma wunyuto ni wun weng omego ki lumego nyom tye i kinwu konye pe me wanne. An amito apwo tutwal jo ma oloyo oloyo nino me lacen dok tye another opportunity. An otyeno ni pe dong abino ka duro lok, abino ka pwoyo wun bulu weng. An angeyo ni an atye ka cung macalo won kom me NRM Agago District. Pi man, an abibedo pem manyen i Agago wek wun buli wunyon pyem pem ka wukat bot ludito. Dong pe iwek pem ma megi otur, a wucung i ngeya niking wek wawoto kacel. En an aye lakidi manyen ma kigole i kut ci abiketo rec doko litai. An amito apwor tutwal pi otyeno ni ingeyo tuko ka ituko myero idwok kubo. Awinyo wucito ka nama. Ladit Wilson. Amito apwo in ki timmi. An, an abipwoyo wun weng marom. Wuwinyo we? En aye pwoyo ni wek otuko. An ao abino anongowu, wun wubedo ki yomcwiny, wu entertaining wan. Pi man, an amiti captain me konyo kor Wilson me namowu, ah, captain me Kalongo ki me Lai Mutu, Omera, wek ogam alip miya aryo miya aryo. Apwoyo matek ladit Walter Obanga oketa me bino ka telo pati. Telo i level mo keken kadi pa won kom nyo security pa won kom pire tek. Amito apwo bene Wilson me kato atamo macalo bulu ka nino oromo wan onen dano ma tye ka cung ma wan romo donyo i opic-ce labongo lworo. Ci an ape ki lok madwong. Wun macalo wele i kalongo wubedo agonya, wan wamaro kuc. Gin mutimme-ni ingeyo kalongo ocoko dano madwong. Ka gwok kidi mo ocelo wii, pe tam me dano dano me kalongo, wele dwong kany ba.